Kafli 9 fjallar um mun milli tveggja meðaltala. Nánar tiltekið þá fjallar þetta um mun milli meðaltala tveggja óháðra úrtaka. Ég ætla að fjalla um rétt strax um hvað óháð og hvað háð úrtök eru, en fyrst þá vil ég ákveða hérna eitt sem er nokkuð mikilvægt, að úrtakadreifingin í kafla 8 þá vorum við úrtakadreifing fyrir meðaltöl og hlutföll. Núna erum við úrtakadreifingu fyrir mismun á milli tveggja meðaltala. Svo þess vegna sjáum við þessa formúlu hérna, eða þetta tákn hérna niðri, sigma af breytileikin af x mínus x meðaltal mínus x meðaltal. Og það hefði mögulega verið aðeins skýrara að aðgreina þetta, þetta eru tvö sitt hvor meðaltölin. Fyrir þessi tvö meðaltöl sem við erum að fjalla um. Þetta gerir alla útreikninga töluvert flóknari af því að við erum með óvissu um fyrra meðaltalið og óvissu um seinna meðaltalið. Í kafla 8 þá vorum við með vissulega tvö meðaltöl eða tvö hlutföll, en þá var annað gefið upp gefið. Þá var gefið upp mjú fyrir eitthvað tiltekið þýði og svo fengum við úrtak úr öðru skilgreindu þýði og vorum að bera það saman. Núna erum við með meðaltal úr tveimur úrtökum og að spurningunni hvað gerir tvö úrtök háð eða óháð? Já, í fyrsta lagi þá skiptir ekki alveg máli, öllu máli hvort þau séu með tvö úrtök eða tvo aðgreinda hópa í sama úrtaki. Sem dæmi þá ef við varum með launakönnun Íslendinga og við erum með tilvunar úrtak úr þjóðskrá, þá gætum við verið með, sko, við gætum tekið tvö tilvunar úrtak. Eitt tilvunar úrtak 200 karla og annað tilvunar úrtak 200 kvenna. Eða við gætum verið með bara með 400 mann úrtak, það sem eru 198 karlar og 202 konur, og við skiptum þessi tvenn, það er engin í báðum hópunum, þannig að þetta eru tvö, þannig að við getum litið á þessum tvö úrtök. Það skiptir ekki máli hvort við tókum tvö úrtök eða tókum eitt úrtak og skiptum þeim í tvennt. Það er hugmyndin. Við þurfum að passa okkur að það stoppa okkur ekki að hugsa um tvö óháð úrtök. Þannig að eitt tvískipt úrtak má líta á sem tvö úrtök. En hvað er það háð og hvað eru óháð úrtök? Ef við erum að tala um óháð úrtök, þá viljum við að einstaklingar séu ekki paraðir eða tengdir. Hvað á ég við? Jú, hérna, nú er að tala um háð úrtak. Það er úrtak karla og úrtak kvenna sem samanstendur á hjónum eða pörum. Til dæmis gætu við verið með, sko, 200 pör eða 200 hjón. Það sem að já, segjum þetta séu hjón, það sem að annar aðilinn er karl og hinn aðilinn er kona, þá væru við með ekki lengur óháð úrtök, heldur erum við með mjög háð úrtök. Þau eru mjög tengd. Hver karl er tengdur einni konu í úrtaki kvenna? Þannig að það er mjög mikil tenging eða annað úrtakið, að það að lenda í öðru úrtakinu er háð því að makinn hafi lent í hinn úrtakinu. Það er ekki alltaf eins augljóst eins og með hjónin hvort þetta sé pörun eða tenging. Til dæmis gætu við verið með sama einstaklinga fyrir og eftir, mælt til dæmis ánægi nemenda fyrir próf, bara ánægi með námið, og ánægi sömu nemenda eftir próf til þess að hvort sem munur á þessum meðaltölum. Þá er þetta sömu nemendinir þá þeir eru paraðir á sjálfan sig. Þannig að það var í dæmi líka um háð úrtak. En í kafla 9 ætlum við eingöngu að fjalla um óháð úrtak. Í kafla 9 er ansi mikið af formúlum og við erum að reikna seta og eða t-gildi. Þetta kemur til að renna svolítið saman eins og seta og t. Og þá lítur formúlan svona út. Ég ætla í þessum kafla að leggja litla áherslu á það að við reiknum upp úr þessum formúlum. Þar eru ansi flóknar. Til dæmis formúla 9.1 segir að seta reiknaði, að seta obtained, sé jafnt og munurinn á meðaltali í úrtaki 1, x
Við hatt yfir niður skrifað 1 mínus meðaltalið í úrtaki 2, x með hatt yfir niður skrifað 2, þessi munur mínus munurinn á mjú 1 og mjú 2 sem er meðaltalið þýði, deilt með sigma eða meðaltalið 1 og meðaltalið 2. Það er ekki skrifaðin í formúlunni hefði raun og verið gerðnum átt vera þar. Þegar að há nú tilgáttan að þessi engin munur mellum mjú 1 og mjú 2 er rétt, þá dettur þessi seinni liður fyrir ofanstrik út, mjú 1 mínus mjú 2. Þess vegna er þessi formúla skrifuð upp svona. Ég ætla ekki að vera með mikla áherslu á útreikning út úr þessu. Við komum ekki til þess að reikna úr þessu á lokaprófinu. En ég ætla aðeins að fá að fjalla samt formúluna. Þær eru bara svo gríðarlega skemmtilegar. Þetta er hluta úrtakadreifingunni hennan fyrir neðarstig. Sigma af meðaltali mismunni milli tvekja meðaltala fyrir tvö mismunandi. Til þess að finna það, þá notum við þessa formúlu hér 9,3, það sem að sigma eða variansinn af mismunum meðaltalana er jafnt á kvadratrótin af sigma í þýði 1, sem getur verið þýði karlmanna, segjum það, sigma í öðru, deilt með úrtakstærð fyrir þann hóp, plus, og þetta er allt innan kvadratrótamerkisins, plus sigma fyrir hóp 2 í öðru, deilt með úrtakstærð eða n niðurskrifa 2. Og þar sem við vitum ekki sigma í þýði, hvorki þýði 1 niður þýði 2, þá þurfum við að setja inn staðalfráki úrtaki eða raun og veru variansinn, staðalfráki öðru, s í öðru fyrir úrtak 1 og s í öðru deilt með n minus 1 úrtakstærðin í þeim hóp, í því úrtaki, plus s í öðru fyrir hóp 2 deilt með úrtakstærð mínus 1 í því úrtaki. Þannig að útreikningarna verða svolítið flóknir. Þannig að sýndi ég ykkur útreikningarna fyrir setapróf. T-prófið er mjög svipað. Nema þegar að úrtakstærðin er mjög lítil, þá þurfum við að vera með viðbótar hérna lið sem er birtur í 9.5. Þetta er ansi flókin formúla og ofsalega auðvelt að gera mistök í útreikningum í reiknivél. Þannig að þess vegna hef ég ákveðið að við leggjum meiri áherslu að lesa út í niðurstöðum úr SPSS. Og SPSS keirir inn og er alltaf T-próf, þó við sem ýmist að tala T-próf eða Z-próf. Og við vitum að það gefur sama þegar að úrtakstærðin er orðin vel yfir 100. Mér langar til þess að sína stuttlega þessi tengi saman SPSS og fyrirlestana hvar við þessar nokkra skipanir í SPSS og tengja það við mismunandi kafla í bókinni. Meðaltöl fyrir hópa getum við keyrt hérna undir Analyze, Compare Means, Means og þar sit ég breytuna sem ég vil fá meðaltalið af og ég ætla að skoða meðalhamingju eftir kyni. Hér situm við þá breytu sem við ætlum að greina eftir. Við ætlum að greina hamingju eftir kyni. Ef við verum hamingju eftir aldri, hamingju eftir skólastigi, hamingju eftir menntun, þá máttum við setja alltaf breytuna hérna fyrir neðan. Og það er til dæla auðvelt að keira þetta að við fáum meðal hamingja á kvarðanum 1 til 10 fyrir karla er 7,95 og konur 7,98 og spurningi sem ég ætla að fara að velta fyrir mér er hvort að hamingja karla sem marktækt lægri en hamingja kvenna. Þessi munur er annarkort tilkomi vegna þess að karlar eru bara minna hamingja sem verið allavega að svara því þannig til á svona könnunum. Eða þá að við erum bara með 5673 einstaklingar sem svara og það getur bara verið að þetta sé bara hending, þetta er ekkit rosalega mikill munur. Þetta gæti bara verið að með þessa úrtakstærð, þetta staðalfrávik, þá fáum við flögt sem að getur komið fram með mun sem kemur bara mun sem er ekki að lýsa undirliggjandi breytileika.
Undir compare means þá er líka one sample t-test og það eru þess konar próf sem við vorum að skoða í kafla 8. Það sem að við erum, segjum að við værum með hérna, sem við værum með áfram með hamingjubrautina sem er númer 62 og segjum að við vitum hamingju Evrópu þjóða. Segjum að við vitum að Danir séu með meðalhamingju upp á 7,5 og það er bara að vita, það er almennt bara búið að staðfesta það. Þetta er gildi sem við vitum í, vitum frá Dönum og þá getum við keyrt hérna próf til þess að athuga hvort að Íslendingar séu marktækt frábrugðnir Dönum. Og þetta er svona próf sem að við myndum fá tíu að setja reiknað upp á 20 sem er mjög mikið og þetta hérna segir okkur það sé hérna, þetta er langt inn á höfnasvæðinu og við munum að gildi hærri en 1,96 er yfirvöld að gefa okkur tölfræðan að marteka mun, þannig að 20 er mjög hátt, þannig að það er mjög lítill séns á að þessi munur á Íslendingum 7,97 sé bara flökt í úrtaki. Þannig að við erum mjög langt frá gildinu 7,5. Þetta var sem sagt útudúr, þetta var til þess að sýna okkur hvar við fáum one sample t-test sem að við raun og veru keyrum mjög sjaldan. Það er mjög sjaldan sem við vitum gildi í einhverju þýði og getum borið saman eitt úrtak við. Það sem við notum oftast af þessu t-prófi er allavega í verkefnunum og svona almennt, þá erum við að skoða independent sample t-test. Efni kafla 9 er fyrir óháð úrtök independent samples. Við keyrum það hér. Ef við varum með parað einstakling, ef við varum með gögn, segjum að við varum með gögn um hjón, líðan eða tekjur karlsins annars vegar og konar hins vegar, þá getum við skoðað þetta hér. Þá þurftum við að stilla þessu upp tvær breytur, líðan karlsins og líðan konunnar eða öfugt, en við erum ekki með svona pöru gögn, þannig að ég get ekki sýnt ykkur það. En það sem við notum oftast er hérna independent sample t-test og þar er breyta sem við ætlum að taka meðaltal af, það er test variable, hérna sett fyrir ofan, og breytan sem skilgreinir flokkana er hérna grouping variables og þið sjáuð sko að því að stundum það mann maður ekki alveg hvort er hvað og það er mjög algengt að fólk víkslar þessu til hérna á milli og fær mjög skrýtnar niðurstöður þá, það tekir meðal kyn eftir hamingju sem að hljómar ekkert mjög vel. En grouping variable er raun og veru svo breyta sem skilgreinir hópana og við erum búin að velja breytuna kyn og það sjáuð hérna tvö spurningamerki. SPSS veit ekki hvaða tölugildi við ætlum að bera saman. Ef við hefur með aðra breytur sem tekur fleiri tölugildi, T-próf fyrir tvö óháð úrtök er bara fyrir tvö óháð úrtök og það þurfum að segja hvaða tveir hópar skilgreina þessum úrtök. Við hefum getað verið með þriðagildi sem var óvíst kyn eða eitthvað slíkt. Við getum líka tekið breytu og sagt hérna allt sem er fyrir ofan 5 og fyrir neðan 5 eða eitthvað slíkt. En allavega þetta er hérna skilgreinu hópana. Og leið að við erum búin að skilgreinu hópana, hún man 1 og 2 af því ég var að gera þetta áðan þegar ég var að æfa mig fyrir upptökuna. En annars þá kemur spurningamerki og ekkert hér. Þannig við þurfum að segja hvaða tölugildið er. Við ítum OK og við fáum T-prófið. SPSS upptökunar og þessar upptökur eru núna svolítið að skarast. Það sem er ekkert farið allt of vel í bókinni er það að það eru alltaf reiknuð í SPSS tvenns konar T-próf fyrir tvö óháð úrtök og við sjáum í þessu tilfelli þá er þetta T-próf og þetta T-próf að gefa okkur mjög svipaða niðurstöður. Frelsisgráðunar eru tilgreindar hér en þá er spurningin hvort eigum við að lesa úr þessu eða þessu hérna neðra T-prófi eða efra T-prófinu og þetta próf hérna F-prófi hér raun og veru segir okkur hvort við eigum að lesa úr efra eða neðra. Ef að þetta hérna gildi, þetta F-próf hér, F-próf er enn eitt prófið sem við höfum ekki fjallað
Og þetta er svo kallað p-gildi eða significance gildi. Ef að þetta hérna er lægra en 0,05, þess að alfa mörkin sem við setjum okkur, þá lesum við neðra gildinu. Þetta próf hér er að athuga hvort að dreifitalan eða variansin fyrir karla og fyrir konur er svo sama. Við sjáum að það voru 1,76 og 1,73, þannig að dreifitalan er, og variansin er það þetta í öðru veldi, er mjög svipuð og prófið segir það að þetta er nægilega svipað til þess að við lesum úr efri tölunni. Þannig að þumalputtareglan ef að þetta gildi hérna sig með f-inu er lægra en 0,05, við erum ekki að tala um f-i sjálft, við erum að tala um þetta hérna sig, þá lesum við lægra. Ef það er 0,05 eða hærra, þá lesum við úr efri tölunni. T-prófið er mínus 0,7, frelsisgráðan er þetta og við gætum farið í t-töfluna aftast og borið það saman við t-vendi sem er vantanlega 1,96 og því við ætlum bara að þú ert að vera munur, við vorum ekki með vendi, hérna, stefnu tilgátu. Við þurfum ekki að fletta því upp, við gætum gert það og ég hveti ykkur til að gera það einu sinni, tvisvar, til þess að sjá bara hvað þetta er. Hins vegar gefur hann okkur upp hversu stór hluti af dreifingunni er hvar á svæðinu raun og veru við erum. Ég ætla að tekna að það sem við raun og veru gerum er að við athugum hvort að þetta hérna sig gildi hérna, to tilt, sé lægra en 0,05. Ef að þetta hérna er lægra en 0,05, þá er t reiknað inn á höfnunarsvæðinu. Og t-taflan er, hún er miklu flóknar heldur við z-taflan, hann að við þurfum ekki að fletta þessu upp vegna þess að það er búið að gefa okkur upp hvað er stór hluti hérna. Þannig að við könnum hvort að þetta sé lægri 0,05. Ef við erum með stefnutilgátu, þá tökum við þetta hérna gildi og deilum með tveimur og að tökum hvort að það sem minni 0,05. Hérna kerði ég aðra t-töflu fyrir meðalmunur á þeir sem telja heilsu sína góða eða mjög góða, það er þessi hópur hérna. Ég veit að þetta er ekki nægilega skýrt en ég er bara treystið í það sem ég segi, það er rétt. Og þetta er þeir sem að meta heilsu sína slæma eða mjög slæma. Slæma eða við sjáum að meðal hamingja þeim er mun minni. Reyndar er breytileikin líka mjög mikið mismunandi. Við sjáum að staðalfráviki hérna fyrir annan hópin 2,08 og þetta er nú 1,53 og þá sjáum við hér að þetta p-gildi, þetta er ekki sama p-gildi hér, þetta er ýmis kallað p-gildi eða sig. Hérna, sig er skammstöfun á significance. Þetta sig-gildi er ekki sama á þetta hér. Þegar þetta hérna gildi er lægra 0,05, þá lesum við úr neðra t-prófinu. Og við sjáum að neðra t-prófi gefur okkur t upp á 16,7. Það er önnur formúla sem þarf að nota þegar þessi hérna, breytileikin er mismunandi mikill í hópunum. Þannig að við lesum þá tapast einhverja frelsisgráðar af því við erum aðra formúlu, frelsisgráðan er að nota þar mismunandi hátt. Þetta er marktækt. Þetta er minni 0,05 og þarlegandi er þetta t-reiknað inn á höfnunarsvæðinu. Höfnarsvæðinu sem er nú tilgjönd hér. Við erum að passa okkur að lesa rétt úr að ruglast ekki á dálkum hérna. Sko. Þetta hérna til dæmis standard error of difference, staðalvilla mismunar, er ekki það sama og hérna sig. Hérna sjáum við muninn á hópunum. Og mínus það er rétt tæplega einn munurinn, við sjáum það líka hérna. Það er minna námunda hér heldur en hér þar sem það fáum mun sem er aðeins minnin einn. Smá trikk sem að nýtist mjög fáum en ef þið tvísmellið á svona töflu og tvísmellum hérna þessa tölu þá getum við fengið nákvæmari hérna aukastafi, fleiri aukastafi. Þetta er mest allur galdurinn við kafla 9.
Við höfum bara að muna það að ef að munur, ef við erum með stefnutilgátu eða einhliða próf og við segjum að karla sé með hærri launum konur og erum að prófa það með T-prófi, T-prófi fyrir óháð tvö óháð úrtök og munurinn reynist vera í öfuga átt heldur en við spáðum, þá má ekki deila þessu hérna, þá lítum við ekki á þetta sig. Hérna gildi hér. Þetta gildi á við um tvíhliða próf, two-tailed